الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. जैसा कि आप जानते हैं गुज़श्ता चंद हफ्ते में Sizin bildiğiniz gibi geçen सिंगापुर birkaç hafta ben वगैरह के दौरे पर रहा हूँ. Avustralya, Yeni Zelanda ve Singapur ve Japonya'nın turundaydım. अल्लाह ताला के फजलों की जो बारिश होती है Benim alışkanlığım olduğu gibi bu turlar esnasında आज मुख्तसरन Allah-u Teala bize lütuflarını, yağmuru yağdırıyor. Ben geri geldikten sonra ondan bahsediyorum. Onun için ben bugün kısa olarak bundan size bahsedeceğim. मुमकिन नहीं. Yüce Allah-u Teala'nın lütuflarını saymak ve onların sonunu öğrenmek bu mümkün değil. फजलों की Çünkü biz होने वाले हैं ne zaman तो अल्लाह ताला zannedersek ki फौरन ही ऐसे सामान पैदा कर देता है biz Allah-u Teala'nın lütuflarının sonuna erdik कि जिन diye zannedersek Allah-u Teala hemen öyle yeni bazı alametler ortaya çıkarır ki bizim zannimizi yok eder. Sizin son lütuf zannettiğiniz daha başlangıçtır der. बस अल्लाह ताला के फजलों का शुमार Ben şimdi bir adım daha ilerleteceğim sizleri. बस से बाहर है. Onun için Allah-u Teala'nın lütuflarını sayabilmek ve onun sonunu öğrenmek ताला के insanın gücünden ötedir. Özellikle खड़ा हमें एक और खुशखबरी सुना रहा है. Allah-u Teala'nın lütufları अल्लाह ताला ने sözü her yerde, her dönemeçte yeni bir müjde bize veriyorsa पेशगोई ki o da Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a vermiş idi ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem önceden onun gıyabi haberini vermişti. कि किस फजल को लेकर बात शुरू करूं. Lütuflarının sonu bir yana हाल biz anlayamıyoruz ki hangi lütuflardan Allah-u Teala'nın lütfundan bahsedeyim ve söze başlayayım. Kısacası ben özet olarak bir özetini size sunacağım. Allah-u Teala'nın lütuflarını ki bu 7 hafta esnasında bu tur esnasında biz onları gördük. को भेज रहे हैं क्या हो रही हैं उसमें से लोगों ने पढ़ ली हों. Biraz detaylarını ve Külü Tebşir raporunu Al-Fazıl gazetesine बाज़ बातों की gönderiyor. Oradan okuyacaksınız. Bazı kimseler okumuş olacaklardır. तस्वीरकशी करना और बयान करना मुमकिन नहीं होता. Fakat bazı चेहरों के तासुरात जो konuları resimleştirmek mümkün olmuyor. Yüzlerin amareleri उनका 100% बयान न मैं कर सकता हूँ न कोई और ki कर yabancılar bizim cemaatimizden bahsederken सकता है. ये देखिए onların yüzünde oluyor. Ne ben onu %100 beyan edebilirim ne de başka bir rapor onu gösterebilir. Emtia üzerinde bir derece kadar onları görmek mümkün olabilir. किया हुआ था Belki siz de görmüş olursunuz. जो खास İngilizce bilen मौके थे insanlar için bugün bu sefer कि हम दिन तक पहुँचती रही. güzel düzenleme vardı बहरहाल ve özellikle bazı tur esnasında bazı konuları bütün dünyadaki Ahmedilere अल्लाह ताला के o hadiseler ulaştırıldılar Amtiye vasıtasıyla. नई आगाही दे. Kısacası her gün Allah-u Teala'nın lütuflarını bize yeni bir şekilde onu bizim önümüze koymuştur. सबूत मुहैया करता है. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın बहरहाल अब इस doğruluğunun हालत bir ispatını önümüze koyuyordur. और अल्लाह ताला के फजलों का जिक्र करता हूँ. Kısacası şimdi bu ön sözden sonra पहली मंजिल ben turun durumlarını ve Allah-u Teala'nın lütuflarını beyan edeceğim. एयरपोर्ट पर Bizim turumuzun ilk menzili Singapur idi. इंडोनेशिया Singapur havaalanında Singapur'un Ahmediler dışında
Endonezya ve Malezya'nın bazı yöneticileri dahi erkek ve kadınlar oradaydılar ve onların hepsinin hissi bir durumları vardı. Siz onu biraz bir derece kadar emtiyede onu görmüş olabilirsiniz yahut hutbelerde siz onu anlamış olabilirsiniz. Benim hutbelerim esnasında Singapur turu 10 günlük idi ve bu tur esnasında Endonezya, Malezya, Brunei, Filipin, Tayland, Kamboçya, Vietnam, Papua New Guinea'den vesaireden gelen Ahmedilerle ben mülakatlar yaptım, görüştüm. Endonezya'dan hemen hemen 2500 Ahmedi gelmişlerdi. Ve bütün o Ahmediler zengin dahi değildiler onların çoğu. Ancak vefa ve ihlas ile doluydular. Bazı kimseler borç alarak yahut bir mallarını, malikanelerini satarak yolculuk yaptılar ve geldiler. Daha önce de zikrettiğim gibi belki bir hutbemde yolculuk esnasında onlar eğer üzüntüler vardı şuydu ki Allah-u Teala daima bizi İslam dini üzerinde tutsun. Öyle insanlar da kendi aralarında vardı ki uzun zamandan beri, bir yıldan beri evleri yoktur. Oradaki insanlar evlerinden sürgün ettiler ve gelip geçici çadırlarda kalıyorlar. Fakat imanlarını feda etmediler. Daha da imanları daha da kuvvetlenmiştir. Cemaati mufiyat होती हैं, मीटिंग्स हैं, मुलाकातें हैं, क्लासें हैं. Cemaatin meeting, mülakatlar, toplantılar, klaslar, yabancılarla olan programlar. Burada Endonezya'da dahi bir program vardı, bir resepsiyon vardı. Orada Endonezya'dan gelen yabancı Ahmediler, gayri Ahmediler dahi vardı. Profesörler, düşünürler, siyasetçiler, okumuş olan insanlar vardı, gazeteciler vardı. 2 gazetenin temsilcileri vardı. Benimle mülakat yaptılar. Ve cemaat hakkında bir tanım, cemaat ile orada ne muamele yapılıyorsa onlar hakkında ben onlarla konuştum. Değişik hayatın şubeleri ile ilgili insanlar oradaydılar. Onlar arasında söylediğim gibi yabancılar dahi vardı. 48 insan idi onlar, gayri Ahmediler. Üniversitenin profesörleri, parlamento üyeleri, cemaat üyeleri eski, Nahdlatul Ulema'nın 8 ulemaları dahi ona katıldılar. Ve onlardan bir profesör üniversitededir. Orada oturuyordu. Dedi ki benim konuşmamı dinledikten sonra kısa bir konuşmam vardı. Endonezya'da biz üniversitede bir ders verin, bir konuşun. Ben onu düzenleyeyim. Eğer yapabilirseniz ben tamam ama siz bilmiyorsunuz. Oradaki insanlar gürültü yapacaklar ama orada kendisinde bir kibarlık vardı. Fıtratı çok iyi insanlar idi. Halbuki ulemaların meclislerin üyeleriydiler. Singapur'un bu resepsiyonunda oradaki bir misafir Mr. Lee Kung dahi vardı. 29 sene kadar Singapur'un temsilcisi olarak kaldı. Parlamento üyesi ve bakan olarak yaptı ve Singapur'un kurucularından birisiydi. Dedi ki ben Mısır'da sefir iken Mısır'ın ve Arabistan'ın durumu iyiydi, huzur vardı ama şimdi geçen senelerde Arap ülkelerde huzur artık yok olmuştur. Ve İslam'ın yanlış bir düşüncesi ileri sunmaktadır. Ben
memnun oldum ve methediyorum. Ahmediye cemaati, Müslüman cemaati Tinin liderinin önünde ben Hazreti Mirza Mesrur Ahmed bütün dünyada İslamiyet'in gerçek mesajını iletmektedir. Mesaj vermektedir. Şimdi bu profesör emekli ayrılmasına rağmen şimdi hala dahi Endonezya'nın öyle insanlar arasındadır ki herkes kendisine saygı gösterir. Singapur'da herkes kendisine saygı gösterir. Aynı şekilde Endonezya bir Müslüman konsül üniversite, Jakarta Üniversitesi'nin sinden orada kadınların kadın Mrs. Lida Ziyade dedi ki benim konuşmamı dinledikten sonra cemaat ilerlemiş olan ülkelerin fenlerini götürsün ve bütün dünyadaki insafsızlık yapılıyor ona konusunda cemaat bize yol göstersin. Ben konuşma yaptım. İslam dünyanın iktisadı hakkında ne diyor? Bunun üzerinde sözü ilerletti. Dedi ki bugün dünyanın hangi kuruluşu olursa olsun böyle bir nizam ve liderlik yoktur. Ahmediye cemaatinde olduğu gibi. Ahmediye cemaati İslamiyet'in gerçek temsilcisidir. Oradaki İslam Üniversitesi'nin profesörüdür. Sonra bir üye daha vardı. Dedi ki konuşmamdan sonra bütün Endonezya'ya kadar bu mesaj götürülmeli ki huzur üzerinde İslamiyet talimatını anlayabilsinler. Sonra biz Sufiyanto Bey adlı vardı bir doktor, doktorasını yapmış, üniversitede profesördür Endonezya'da. Dedi ki ben istiyorum ki Endonezya'nın Ahmedilere muhalif olan insanlar Amirul Mu'mininle mülakat yapsınlar ve sözlerini dinlesinler ki kalpleri açılsın. Bugün yalnız Ahmediye cemaatinin halifesidir ki İslamiyet'i en güzel bir şekilde dünyaya tanıtıyor. Sonra Endonezya'nın gazetesi Cabir'in bir temsilcisi Ahmediye hakkında bir doktorasını yapmaktadır. Diyor ki और अमल पर मबनी इक्तिसादी निज़ाम के बारे में जो तालीमात बयान की हैं इसने मुझे halife insaf ve adaletten üzerindeki İslam talimatını beyan etmiştir. Beni çok etkilemiştir denin bir şekilde. Bir İngiliz genç Singapur'da geçen 27 seneden beri oradadır ve orada İslamiyet'i kabul etti. Orada bir şirkette çalışıyor. Diyor ki ben programa katılmaya karar verdim. Benim şirketim mani oldular. Hayır girmeyeceksin oraya. 2-3 defa mani oldular. Belki bir Müslümanın şirketi olabilir. Şunu dahi dediler. Biz seni işten çıkaracağız, atacağız. Ama yine ben buraya geldim. Sonra anlattı, dedi ki ben öteden beri Müslümanım ama İslamiyet'in gerçek talimatını ben bugün duydum. Hayatımda ilk defa ben bunu duydum. İslamiyet'in bu resmini ben ilk defa gördüm. Ve buraya İngiltere'ye geleceğim ve şuna dahi meyilliydi ki Ahmediye cemaati hakkında daha fazla bilgi edineceğim ki gerçek İslamiyet'ten öğreneyim ve cemaate katılmak isteyeceğim. Allah-u Teala onun göğsünü açsın. Sonra Filipinlerin bir üniversiteden bazı insanlar geldiydiler. Bir üniversitede Asya ve İslamik derslerin bir hocası vardı. Önce teşekkür etti ki buraya gelmeye kendisine izin verildi. Mülakat yapabildi benimle. Sonra diyor ki birçok şey üzerinde konuştuk. Bundan anladım ki Ahmediye cemaatidir ancak Müslümanları birleştirebilen cemaat.
कि अल्लाह ve ताला yol budur जो हकीकी birleştirmenin तरफ वापस चले जाएं. ki ben yani Hz. Mirza Mesrur Ahmed anlatmıştır. Yani Kur'an-ı Kerim'in gerçek talimatına geri dönelim. Aynı şekilde Filipin'in tahsil sekreteri kalmıştır. O dedi ki के बारे में शहादत देता हूँ. ben Ahmediye Müslümandır kendisi. फिर कहते हैं कि जिस तरह आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के Müslüman ज़माने में cemaat hakkında ben şehadet ediyorum ki bu cemaat üstün gelecek olan bir cemaattir. जुल्म हो रहा है. Nasıl Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Müslümanlara zulüm yapılıyordu. Aynı şekilde Ahmediye cemaatine de zulüm yapılmaktadır. Nasıl ilk zamanda İslam üstün çıktı, aynı şekilde bugün dahi Ahmediye cemaati üstün çıkacak. Bu kesindir ve biz onu kendi gözlerimizle görüyoruz. İslamiye Ahmedi cemaati yüce bir zafere katılacağı zaman biz de ona ortak olacağız. दिल से तकरीबन Onlardan bazı kuruluşlar vardır ki onlardan korkuyorlar. फिर यहाँ Kalben Ahmedidirler. Hemen hemen. के जो प्रोग्राम थे यही असल प्रोग्राम यही था. Sonra buradan बाकी तो Singapur'un मुलाकातें थी. bir program vardı, resepsiyon vardı asıl. Cuma vardı ve ondan sonra mülakatlar vardı. वहाँ सिडनी में चल Ondan sonra Avustralya मेलबर्न turuna girdik. गया. Orada Sydney'de birkaç gün kaldık. मेलबर्न वहाँ सिडनी से कोई Melbourne दूर है. şehrine gittim. वहाँ भी एक रिसेप्शन 8-900 kilometre mesafededir Sydney'den. Orada da bir resepsiyon vardı. Bir ziyafet. शोभा जिंदगी के मेहमान शामिल हुए. जिसमें मेंबर ऑफ पार्लियामेंट Aşağı yukarı 220 değişik şubelerden olan insanlar katıldılar. Parlamento üyeleri, ordunun subayları, के आदमी थे hatta bir ordunun şefi, मुख्तलिफ ममालिक के काउंसलर्स थे. फेडरल पुलिस के अफसरान थे. temsilcisi, फिर दूसरे bir general थे, प्रोफेसर ve değişik ülkelerin konsülleri, federal polisin मेंबर पार्लियामेंट konsülleri, profesörler ve değişik insanlar vardı. उन्होंने कहा Bir parlamento üyesi "ये पैगाम Victoria ऐसा पैगाम है dedi ki ऑस्ट्रेलियंस तायद करते हैं. sizin bu mesajınız öyle bir mesajdır ki मुख्तलात से एक कौम बने हैं. bütün Avustralyalılar bunu destekliyorlar. को अपनाना चाहते हैं Değişik और इसी तरह kavimlerden bir kavim olmuşlardır ve Avustralyalı olarak biz böyle bir mesajı benimsemek istiyoruz. Ve sizin gibi insanlarla işbirliği yapacağız. Bu mesajı getiren. Burada da İslamiyet'in huzur ve barış hakkında mesajı vardı İslamiyet'in. Sonra bir parlamento üyesi dedi ki हमें सबको sizin verdiğiniz bugünkü mesaj dinden daha üstündür. İnsanlık mesajıdır. इंसानियत ऐसे Hepimiz bu mesajı benimsemeliyiz. Emniyet, huzur ने आज बयान ve insanlara hizmet, bu öyle güzellikler vardır ki चलना है. फिर Ahmediye cemaatinin imamı bugün beyan etmiştir. Biz की औरतें इस पैगाम bunları birlikte götüreceğiz. बल्कि अमली तौर पर इस पर अमल Bunlarla birlikte yürüyeceğiz. Sonra diyor ki ben biliyorum Ahmedi kadınlar yalnız bunu ilerletmekle kalmayıp fiilen buna bağlıdırlar. Ahmedi bayanlar. Diyor ki ben yalnız şunu biliyorum ki Ahmedi kızlar ahlak sahibi, bilgili अहमदियों का ve çok terbiyeli olurlar. दुनिया में अक्सर जगहों पे Hepimizin bu böyle olmalıyız. इस हवाले से İşte Ahmedilerin dünyada birçok yerde aynı yerde vardır. Almanya'ya gidersem, nereye gidersem gideyim bundan bahsederler. Bu etkiyi her kadın ve her çocuk ilerletmeli हमारी बातें सुनने के लिए तैयार ve kendi düşüncesini daha üstün tutmalı. Hiçbir aşağılık kompleksine girmemeliyiz. Bununla benim sözümü dinlemeye hazırdırlar. इसी तरह Hazır olmakla kalmayıp seviyorlar onu ve benimsemek istiyorlar. के Aynı şekilde burada मर्रे लॉबले साहब कहते हैं Church of Jesus Christ'in जिस अंदाज से Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın kilisenin दिया ने अमन की bir üyesi de diyor ki फाज में बयान किया है हर İmam Cemaat-i Ahmediye bugün en güzel bir şekilde beyan etmiştir. İslamiyet'in huzur mesajını her Avustralyalı onu kolay bir şekilde anlayabilir. Bugün bu salonda bulunan her insanın kalbinin sesi buydu.
ki huzur için sevgi tek yoldur. Ve en güzel oldu ki biz bugün bu mesajı götüreceğiz birlikte. Sonra bir misafir dedi ki benim karım geçen 8'den beri ben ve benim karım geçen 18 seneden beri doğruluğu arıyoruz ve bu gece dinlediğimiz doğruluk dışında bir şey değildi. Ahmediye cemaatinin konuşması tam bir mesaj idi. Şimdi bir tek şey vardır ki hepimiz buna bağlı olmalıyız, tabi olmalıyız ve bu mesajı kalbimizde süslemeliyiz. Halifetül Mesih yalnız şunu söylemedi ki huzur nasıl elde edilebilir. Dedi ki eğer barış sağlanmasa ne olacak? Aynı şekilde orada meşhur bir kanal vardır. ABC. Avustralya Broadcasting Corporation'ın resmi kanaldır. Bir jurnalist orada etkilerini beyan etti. İmam Cemaat-i Ahmedi'nin konuşması çok mütevazın, dengeliydi ve gerçeklere dayalı idi. Ve bu konuşma bizim zihinlerimizi açmıştır. Sonra bir misafir bir bayan dedi ki Andrew Green adlı, ben iftihar ediyorum ki ben bugün en güzel bir törene katıldım ve çok etkilendim. Dünyada huzur hakkında Amirul Muminin ne söz söylediyse ben açık olarak söyleyebilirim ki sizin değerlerinizi çok seviyorum ve ben umarım ki benim ülkem Avustralya'nın insanları dahi bu değerlere benimle bağlı kalsınlar. Ve siz istiyorum ki siz mesajınızı insanlara ulaştırın. Biz buna muhtacız ve bunu söylerken yaşlar akıyordu gözlerinden. Bir konsiler vardı. Düşüncelerini şöyle anlatıyordu. Knox City'nin belediye başkanı. İmam Cemaat-i Ahmedi'nin konuşmasından bir şey belli oldu ki siz şunu tebliğ ediyorsunuz ki gerçek sizin dininizdir. Yani barışa dolu din. Ahmediye cemaati gerçek söylemiştir. Barış vasıtasıyla meseleler çözülebilir ve böylece huzur elde edilebilir. Avustralya'nın tarihi 200 senelik mazidir. Aboriginal bu yerin toprağın asıl sahipleridirler. Onun dışında dışarıdan gelen üyeler aşağı yukarı 200 sene önce buraya geldiler. Bugün dini bir lider o kadar güzel ve şahane bir mesaj vererek onu dinlerek öyle oldu ki sanki güzel bir rüzgar esmiştir. Karımanda aynı şey söylediydim. Ahmediye cemaatinin üyelerinin kalbileri ihlas doludur. Sevgileri yüzlerinden okunur. Ne güzel olacak ki bu Ahmediye cemaatinin daha açılsın ve birçok insanı huzur ve barış mesajını versin. Şimdi Avustralya Ahmediyelerinin görevidir ki artık bunu ilerletsinler bu mesajıyla birlikte. Bir Pakistanlı Müslüman dahi oradaydı. Dedi ki ben şunu dahi söylemek istiyorum ki bu programın vekarı başka hiçbir törende ben asla görmedim. Somali'nin Konsul General dahi vardı. Her kelimesini ben dikkatle dinledim ve çok etkilendim. Kuveyt'in Abir Cabir adlı birisi vardı. Dedi ki Araplar hakkında ben sizin inaninizden çok etkilendim. Ve bu konuşma hiç korkmadan söylediniz ama doğruydu. Her şey doğruydu. O kadar analizinin tam olacağını zannetmiyordum. Burada birçok insan vardı. 220 insanlara yakın idiler. Birkaç insandan bahsettim. Ve ondan sonra mülakatlar oldu. Buradaki insanlarda ben gördüm ki çok ihlas sahibi insan idiler. Yalnız zahiri ahlak vasıfları yoktu. Sözlerinden etkilendiler. Benim sözlerimden. Ve kendisinin dışında
मेलबर्न benimle mülakat yaparken dahi ondan bahsettiler. खुद में उसका जिक्र नहीं किया था इसलिए Burada Ahmediye Melbourne'da कि ये Ahmediye bir merkez alınmıştır. Daha önce ondan ben bahsetmedim bir hutbemde. Onun hakkında ben size söyleyeyim. और तमीर शुदा Bu yeni merkez satın alınmıştır Melbourne'da. जिसके ऊपर 7,5 ekar aşağı yukarı 15 dönüm मीटर है और ऊपर का idi हॉल जो है ve रकबे में मेन हॉल है जिसमें 2500 metrekaredir binası. नमाज पढ़ सकते Bir salon vardır. Orada रुख भी है और dikkatli bir şekilde göre 3000 insan namaz kılabilirler. Tesadüfen kıbleye yüzü kıble doğrudur ve diğer odalarla birlikte 4000 insan orada namaz kılabilirler. Bir misyon, merkez, misafirhane, 2 ev, kütüphane, mutfak तीन पार्किंग हैं इसकी ve bütün bu salonlar oradadır. सकती हैं Mevcuttur. 3 parklar vardır. 200'den fazla araba orada park edilebilir. यहाँ जमा करवाई गई थी करना चाहते हैं तो हमसायों ने कई एतराज़ात किए 2007 senesinde गाह बनाने की biz bunu satın almak istiyoruz dedik. Komşular itiraz ettiler. Müslümanların ibadetine izin vermemeliyiz. Ancak Allah-u Teala lütfetti. Sonunda 1,5 sene sonra 2009 senesinde सिटी काउंसिल ने bu merkez और ऐसा फैसला है कि तमाम Ahmediye cemaatine verildi ve belediye karar verdi. Bu o kadar karardır ki bütün पहले ये belediye üyeleri istisnasız olarak bu kararı verdiler. इसका स्टेटस चेंज करके इसको कम्युनिटी Daha önce bir kulüp vardı. को रजिस्टर कर लिया Park vardı. Onun durumunu değiştirerek şimdi community center olarak onu cemaat merkezi olarak onu kayıda aldılar. बिल्कुल Ve ondan sonra söylediğim gibi düşünceleri de dinlediniz. इस सेंटर İnsanların çoğunun düşünceleri tamamen artık değişmiştir Ahmediye cemaati hakkında. मत किया गया तकरीबन Bu merkezin satın alınması üzerinde 800 bin dolar sonra harcandı ve ondan sonra 1,3 milyon dolar harcanmıştır. Onların vesaire ile birlikte sonra vekare amel bizim geleneğimiz vardır. 500 bin dolar tasarruf edildi. मार्केट में कम से कम $5 मिलियन की है ये। Kısacası ये भी अल्लाह ताला का एहसान eğer है। onun değerine bakarsak अल्लाह ताला जमात को en az 5,000 milyona eşittir bu. Fakat Allah-u Teala'nın lütfudur ki biz फिर cemaate ucuz mallar ucuz binalar veriyor. Ucuz şeyler. Sonra Sydney'de खिलाफ जोबली हॉल geri döndük Sydney'e. तमीर हुआ Orada इसका इफ्तिताह किया। इसमें 1400 अफराद के Hilafet Jubile Salonu yapılmıştır. Onun açılışını yaptık. Orada 1400 insan namaz kılabilirler. खातर हैं बड़ा Ve orada bürolar var. Toplantı salonu, lacna ve diğer büroları vardır. इंडोर गेम्स उसमें खेले जाते हैं हॉल में Büyük bir mutfak vardır. Orada langarhane vardı. Ve salon içinde oyunlarda oynanabilir. Ve orada कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट Avustralya'nın genel başkanına temsilen orada bir parlamento üyesi oradaydı. Açılış törenine katıldı. Ve मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे Carsetta Ferranti Wells adıdır onun. Sonra parlamento üyeleri ve bir bakan vardı. Minister of Citizenship, muhalif hizbin lideri ve diğer birçok parlamento üyeleri, parlament sekreteri, polis memurları, और अल्लाह ताला की फजल से यहाँ भी polis subayları, ordu subayları vesaire birçok insan katıldı ve Allah-u Teala'nın lütfuyla orada dahi जमात अहमदिया क्या है Hilafet Jübilesi'nin açılışı vardı salonun. क्या किरदार है Onun için İslamiyet'in talimatı, Ahmediye cemaati nedir? कि Hilafetin इस बारे में karakteri nedir Ahmediye cemaati üzerinde? हुआ इसका भी
Bu konuda ben bir şey söylediydim. Allah-u Teala'nın lütfuyla güzel etkilendi ve güzel bir şekilde. कि इमाम जमात ने इस बात का इतराफ किया है कि इस्लाम को इंतहा Bir पसंद polis ने बदनाम किया है। amiri dedi ki, emniyet amiri, Ahmediye cemaatinin imamı kabul etmiştir ki İslamiyet'in adı kötüye çıkarılmıştır. Ben etkilendim. फिर एक मेहमान Bu eleştiriye nasıl huzur ile cevap verdi, bu en güzeldir. कि मैंने नहायत Sonra bir misafir नहायत उम्दा और आला İndira Bibi dedi ki, इस्लाम के Ben मुताबिक कोई किताबचा हासिल करना bu konuşmayı en güzel इस्लाम को बेहतर तौर bilgiler vardı bu konuşmada. İslamiyet hakkında bir kitap elde etmek isteyeceğim ki onu vasıtasıyla İslamiyet'i daha güzel bir şekilde anlayabileyim. इस्लाम Ben İslamiyet hakkında şüphe içindeyim. Fakat genel olarak bu ziyafet benim için onur vericidir. İslamiyet'in gerçek talimatını öğrendi. Fakat şüphe içindedir. Şu bakımdan ki Müslümanların birçok tabakası मुहैया करें bunları aleyhinde yürüyor. Kısacası oradaki insanlar bunlarla irtibat halinde olmalı ve kendilerine kitaplar इसके vermeli बाद ऑस्ट्रेलिया में dirler. Burada dahi कफ्ता हुआ en güzel etkiler vardı. Diğer insanlar dahi. Sonra Avustralya'da dahi Brisbane'da bir mescidin açılışı yapıldı. Siz onu dinlediniz. लोग आए मेंबर ऑफ पार्लियामेंट Orada dahi पुलिस अफसर डॉक्टर bir resepsiyonu vardı. टीचर इंजीनियर Orada değişik üyeler vardı. Polis चर्च के लोग üyeleri, profesörler, engineerler, belediyenin सब शामिल temsilcileri, parlamento üyeleri, kilisenin üyeleri hepsi katıldılar. हैं उन्होंने मुश्किल Bir से komşu da bir Mr. Plauz var. लेकिन अब तो Yahudidir o din bakımından. से बनने के बाद Muhalefet ettiydi camiye. Şimdi tamamen Allah-u Teala'nın lütfuyla cami yapıldıktan sonra Ahmediye cemaatinin karakterini görünce artık o değişmiştir onun fikri. मुखालिफ थे Sonra başka bir komşu vardır Mr. Rafael. सहमियां दूर हो गई फिर दोस्त बन गए Çok muhalif idi bu da. के हक में फिर ये आवाज उठाने लग गए Fakat onun yanlışlıkları ortadan kalkınca dost oldu. Ve cemaat lehinde şimdi sesi yükseltmeye başladı. Aynı şekilde birçok insan vardır. लोगों के वहीं के कहते हैं कि Sonra bir belediyenin bir başkanı idi. Orada yardımcısı. Dedi ki Ahmediye cemaati insanlara hizmet etme konusunda çok ileri safhadadır. Ahmediye cemaatinin hizmetleri diğer cemaatlerden onu üstün çıkarıyor. Ben her sene Avustralya'da temizlik yapmak, के दौरान kan vermek जमात अहमदिया की 50 ve insanlara hizmet etmek. Aynı şekilde Queensland'de sel vardı. कि अमूमन ये कहा जाता है Ahmediye cemaatinin हिजरत करके यहाँ बस 50 insanı orada 2 haftaya kadar hizmet ettiler. Dedi ki bu deniliyor ki genellikle yabancıdan gelen, hicret ederek buraya gelenler bu जो ऑस्ट्रेलिया से bizimle beraber olmuyorlar. Fakat biz açık olarak söyleyebiliriz ki Ahmediye cemaati hakkında bu söylenemez. Bunlar Avustralya'yı seviyorlar ve bu ülke için değerli hizmetleri veriyorlar. Ve bu sevgidir ki insan buna muhtaçtır insanlık. Sonra polis amiri dahi oradaydı. Emniyet amiri o da dedi ki कहने लगे Ahmediye cemaati methetti काम करेंगे ve और तमाम लोगों को से इज्जत से पेश आती है dedi ki और आप लोग आला अखलाकी जरूरत bu cemaat daima bizimle birlikte iş yapar जब ये बोल रहे थे ve bütün insanlarla saygı gösterir. Sizin ahlak vasıflarınız en yücedir. कि ये कमिश्नर Bu konuşurken gitti bir parlamento üyesi oradaydı. ऊंचा होता Dedi ki है अमूमन ये bu फंक्शन शामिल नहीं होता amir मुझे बड़ी हैरत हो रही है कि यहाँ emniyet amirinin derecesi çok yüksek olur. Bu genellikle törenlere katılmaz. Fakat bu sizin töreninize katıldığını ben hayretle görüyorum. सुना Sonra bir parlamento üyesi कहने लगे कि मैं जज्बात से भर गया हूँ benim konuşmamı dinledi. मुतासिर हुआ हूँ Dedi ki ये खिताब दिल से किया गया hislerle doluyum ben. मस्जिद के मुतालिक हर एक को मुतमईन कर दिया Çok etkilendim. इमाम जमात के खिताब के दौरान Bu konuşma kalpten içinden yapıldı. सामईन के चेहरों को Her insana teselli verdi bu. महसूस हुआ Ahmediye cemaatinin konuşması esnasında ben özellikle gayrimüslimlerin yüzlerini gördüm ve dikkat ettim.
Onlar Ahmediye cemaatinin bu mesajını methediyorlar. मेरा ख्याल है गालिबन ये वही हैं. इनके साथ कुछ तब्दीली गुफ्तगू भी हुई. साइंस के हवाले से कुरान क्या कहता है और बाइबल Parlamento üyesiydi. Onunla biraz tebliğ konuşması dahi oldu. Bilgisel olarak Kur'an ne diyor ve Kitab-ı Mukaddes Bible ne diyor? Diyor ki ben açık söyleyebilirim ki Kur'an-ı Kerim'in talimatı Bible'den daha güzeldir. Ben ona dedim ki siz Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Oradaki Ahmedilere dedim ki siz bazı ayetlerin referanslarını dahi verin. Ve 5 ciltlik tefsir dahi verildi. Böylece Allah-u Teala'nın lütfuyla tebliğ yolları dahi açılıyor. Dr. John vardı. Bir misafir dedi ki bu gece buraya gelmeden önce ben çok üzüntü içindeydim. Çünkü ben Müslüman değildim. Ve ben bilmiyordum ki ne gibi muamele yapılacak benimle. Fakat bugün Mirza Masrur Ahmet benim bütün üzüntümü gidermiştir. Avustralya'nın bu kısa zikri ondan sonra Yeni Zelanda'ya gittik. Orada ilk cami Beytul Mukit cami yapıldı. Onun açılışı yapıldı. Fakat onun açılışından önce Maori bir kabile vardır. Eski bir kabile. Onun kralı tarafından bir ziyafet vardı. Ben oraya kral ziyafet verdi. Nasıl ve ülkenin başkanları, cumhurbaşkanlarına ve başbakanlarına nasıl ziyafet veriyorsa aynı şekilde ve orada Livai Ahmediye yani Ahmediye'nin bayrağını dahi direğe çektiler. Kendi bayraklarıyla birlikte. Kral genellikle kim olursa olsun kendisi gelmez. Fakat o kendisi geldi. Ve gelenek bir tören vardı. Ondan sonra büyük bir salon vardı. Oraya götürdüler ve orada kendisiyle konuştum. Ve ondan sonra Kur'an-ı Kerim Maori tercümesi, Kur'an-ı Kerim'in Maori tercümesi kendisine verildi ve çok güzel bir tören vardı ve kar doluydu bu tören. Kral ondan sonra caminin açılışı vardı, tören. Oraya dahi geleceğim. Önce kraliçe gelmeyecekti fakat ben de geleceğim dedi. Öylece geldiler. मौरी ज़ुबान में तर्जुमा जो है कुरान करीम का उसके बारे में पहले मैं जिक्र कर दूं कि ये Maori dilinde Kur'an-ı Kerim'in tercümesi hakkında ben zikredeyim daha önce. Bu शाया हो गए थे अब मुकम्मल कर दिया. Şekil Ahmed Munir Bey yaptıydı. 15 cüz tercüme yayınlanmıştı. Şimdi tam olarak tercüme tamamlanmıştır. Ve o dil bilen birisi değildir. Fizik profesörüdür. Fizik. Fakat dil öğrendi. 4. halifenin emrine göre. Ondan sonra tercüme etmeye başladı. 81 yaşındadır. 25 sene uğraştı. Dil öğrendi ve ondan sonra tercüme yaptı. Ve çok zaman aldı. Çünkü Maori dilinde çoğunluk sigeyi anlamak için zaman alıcıdır bunlar. Benim ömrüm dahi bir engelliydi. Gazete dahi yazdı. Çok çaba sarf ederek durmadan bu iş yaptı. Bazı engeller oldu, problemler oldu. Diğerlerden yapılmış olan tercümeleri kontrol etti. Güzel tercümeler değildi. Sonra kendisi dikkat edildi bu bakımdan. Bu yaşta güzel bir iştir. Allah-u Teala kendisine mükafatlandırsın en iyi şekilde. Çok büyük iş yapmıştır. Gazeteler bu tercüme üzerinde makaleler yazdılar, yorumlar yaptılar ve methettiler. Bana da sordular. Maori kabilenin insanları azdır. Küçük bir kabiledir. Siz niye tercüme yaptınız? Dedim ki bizim görevimizdir her dilde tercüme yapmak.
Çünkü her bir insanın Arapçasını bilmiyor, Arapça okumayı. Kur'an-ı Kerim'in mesajını her kavme iletmeliyiz. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla orada bir Mauri biat etti, cemaate katıldı ve bir iki daha hazırdırlar. Ve onlara söyledim. Şimdi bu tercüme gelmiştir. İnşallah Teala, umarım inşallah Teala diğer Maurilerde cemaat, Ahmediye cemaatine katılacaklar ve Müslüman olacaklardır. Orada bundan sonra söylediğim gibi Beytül Mukit camisi yapılmıştır. Yeni. Onunla alakalı olarak bir resepsiyon vardı. Mauri kral ve kraliçe dahi geldiler. Söylediğim gibi bunun dışında birçok ileri kişiler, elektronik medyanın insanları oradaydılar. 107'ye yakın misafirler geldiler. Ve misafirler etkilerini beyan ettiler. Kilise, Anglikan Kilisesi'nin bir papazı dedi ki bütün dinlere bir birlikte yürümelidirler. Ahmediye cemaatinin imamı demiştir ki Pakistan'daki İslamiyet'in adı kötüye çıkarılıyor basında. Bu da doğrudur. Bu camiyle alakalı olarak ve nasıl İslamiyet'in adı çıkarılıyor ve nasıl yanlış düşünce ortaya atılıyor, gayrimüslimler nasıl kötü bir şekilde etkileniyorlar, onun hakkında söylediydim. Dedi ki Ahmediye cemaati diyor ki bizim İslamiyet'in ismi kötüye çıkarılıyor. Bu doğrudur. Her ne zaman bir terörizm olayı olursa medya daima cami yahut Müslümanları namaz eda ederken gösteriyor televizyondaki. Gayrimüslimler zannederler ki İslam ve terörizmin alakası vardır birbirleriyle. Gerçek şudur ki İslamiyet'in terörizm ile zerre kadar alakası yoktur. Ahmediye cemaatinin imamı kendi konuşmasında bunu ispat etmiştir. Kısacası medya ve basın Mauri'nin töreni ve cemaatinin istikbalini güzel bir şekilde verdiler. Yeni Zelanda'da bir fonksiyon vardı. Bir tören. Onun başkentleri 800 kilometre mesafede. Orada parlamentoda bir parlamento üyesi vardır. Sikh Hindistan'dandır. Kamarjit Singh. O organize ettiydi. Parlamentonun binasında. Orada büyük salonları vardır. Önemli bir salon. Orada bir tören yapıldı. Orada bazı parlamento üyeleri de katıldılar. Sefirler de oradaydılar ve sefirler arasında İsrail'in, İran'ın ve İngiltere'nin sefirleri dahi oradaydılar. High komisyonlar, polis memurları, üniversitenin profesörleri ve orada dahi huzur ve barış hakkında dünyanın ne yapması lazım konusunda bir şeyler söyledim. Onun üzerinde dahi insanlar güzel bir şekilde etkilendiler ve yorumlarını yaptılar. Yeni Zelanda Yeni Zelanda'nın bir radyosu vardır. Orada Checkpoint adlı bir program vardır. Önemli bir program. Orada dahi ilk zamanlarda bizim cemaatimiz hakkında da haber verdi başlangıçta. Gazeteler ne kadar yazdılar değişik ülkelerin, bundan daha sonra bahsedeceğim. Kısacası İsviçre orada iki programdan sonra Japonya'ya gittik. Japonya'da dahi bir resepsiyon vardı Nagoya'da. 117 insan oraya katıldılar. Komünist Partisi üyeleri, Nagoya'nın belediye başkanı, parlamento üyeleri, Şintoizm ve Budizmin temsilcileri, değişik üniversitenin 14 profesörü, vekiller, avukatlar, değişik
kuruluşların temsilcileri. जो कम्युनिस्ट पार्टी के लीडर हैं मेंबर सिटी पार्लियामेंट Mr. İşyaki Komünist Partisi'nin üyesi 1000 किलोमीटर ve lideri ve parlamento üyesidir. और Kampın कहने लगे 1000 kilometrelik mesafe yaparak resepsiyonumuza geldi. इंसानियत के लिए जमातें Ve dedi ki 2011 senesinde deprem ve tsunami'den sonra insanlık için Ahmediye cemaatinin hizmetleri bizim için unutulmazdır. Ben teşekkür etmek için geldim ki bu cemaat ve bunun cemaatinin liderine kişisel olarak mülakat yapayım ve söyleyeyim ki sizin cemaatiniz ve size inananlar sizin talimatınıza bağlı kalarak, nasihatlerinize bağlı kalarak İslamlığa nasıl sevgi gösteriyorlar, nasıl insanlara hizmet ediyorlar. Sonra diyor ki ben bu konuşmayı dinledim ve inandım ki Ahmediye cemaatinin imamı ve onun talimatları dünyada huzur getirebilir. Eğer gerçek İslamiyet'in talimatı eğer anlatılırsa her insan mutlaka onu kabul etmelidir. Ki barış yalnız İslam'a bağlıdır. İslam'ın elindedir. Umarım bu teröristler ve kendi ve terörist Müslümanlar dahi sözde Müslüman olan teröristler dahi bunu anlasınlar. Bir avukat vardır. O da geldiydi. Yorumunu yaparken dedi ki ben kalbin derinliğinden kendi sevgimi iletiyorum, teşekkür ediyorum. 1951 senesinde San Francisco'da bir konferans yapıldı. Chaudhry Zafarullah Han orada en güzel bir konuşma yaptıydı. Ve dediydi ki Japonya ile alakalı olarak Japonya'dan adalet ve huzur bizim dünya için önemlidir. Çünkü müstakbilde Japon alemi siyasete önemli bir rol oynayacaktır. O zaman Japonya'ya karşı öyle bir muamele yapılıyordu ki konferansta San Francisco'daki konuşma Chaudhry Zafarullah Han Japon lehinde bir konuşma yaptıydı. Ondan bahsetti. Ve ondan dolayı insanlar etkilendiler. Ve bizimler onların muameleleri değişti ve biz ona değer veriyoruz ve bundan dolayı Ahmediye cemaati ile bizim alakamız var ve biz onu kuvvetlendirmek istiyoruz. Ancak şanssızlıkla o zatın şimdi kendi ülkesinde Chaudhry Zafarullah Han'ın değeri yoktur. Orada Dışişleri Bakanlığı olarak görev yaptı. Ve İlk okulunda tarihte ilk ismi yazılıyordu. Şimdi çıkarılmıştır ve ilk başbakan, Dışişleri Başkanı başka birisi olarak tanıtılıyor ve yanlış bir tarih çocuklara öğretiliyor. Sonra deniyor ki Japonya'daki depremler ve tsunami'den sonra Ahmediye cemaatinin hizmetleri bizim için unutulmazdır. Ahmediye cemaatinin üyeleri ve mizaçlı hangi ülkede yaşıyorlarsa oradaki hizmet hissi bütün dünyada bu cemaati üstün çıkarıyor. İşte bu önemlidir. Her Ahmedi bundan bunu unutmamalıdır. Sonra diyor ki bugün biz İslamiyet'in güzel resmini gördük ve şuna inandık ki eğer dünya bir el üzerinde birleşebiliyorsa o Ahmediye cemaatidir. Eli üzerindedir ki onun bir imamı vardır. Aynı şekilde değişik insanların yorumları vardır. Kısacası detayları beyan edilemez. Özet olarak ben bahsettim. Bu yorumları da tam olarak beyan etmedim. Belki basında yayınlanacak İngilizce bilenler için ve gazetelerde Al Fazıl'da ve diğer gazetelerde yayınlanacak inşallah. Gazetelerde bu gazete verenler ve tur hakkında haber verenler ve resepsiyon hakkında bilgi verenler ve İslamiyet'in mesajını benimle mülakat yapanlar, direkt olarak televizyonda gösterenler yahut radyoda neşredilen programlar, onlar hakkında biraz bir şeyler söylemek istiyorum. İlk olarak Endonezya vardır. Orada bir gazetenin 2 temsilcisi geldi.
Tempo haftalık bir dergi vardır. Mülakat yaptılar benimle. Meşhur bir dergidir. Ve 100.000 sayıdır. Her hafta yayınlanıyor. Sonra başka bir gazete vardı. Onunla da mülakat yaptılar. Sonra Batı Java'nın 2 gazetesi vardır. Çegun Jabar. Ve Hudulan Akhiyat. 70.000'e yakın basılıyor. Sonra başka bir gazete vardır. O da çok yayınlanıyor. Orada da yayınladılar. Avustralya'da elektronik ve basın medyası bize yer verdiler. ABC adlı nasyonal televizyonları vardır. Ulusal. Sonra nasyonal radyo ABC, ulusal radyo ABC mülakat yaptılar ve haberini de verdiler. Birçok benim sorular sordular ve cevabını verdim. Ve bütün ülkede dinleniyor ve televizyonda seyrediliyor. Hatta Radio Pacific adacıklarında da dahi görülüyorlar ve aşağı yukarı 2 milyon insan bunu dinliyor. ABC News kanal vardır ulusal Avustralya'nın. 46 ülkede onun konuşmaları dinleniyor ve görülüyor ve 10 milyondan daha fazla insan onları seyrediyorlar. Onun programlarını. Onun kanalda benimle mülakat yapanlar dedi ki Avustralya dışında dahi bu dinleniyor. Sizin bu interview yani mülakatın hakkında güzel bilgi aldım. İnsanlar çok dikkat ettiler buna. Hayret ettim. Gelecekte de gelirseniz ben biraz daha fazla zaman sizinle mülakat yapmak istiyorum. Ben memnun olacağım gelecek sefer. Eğer mümkün olursa. Avustralya'nın ABC kanalı önemli bir programı vardı. Newsline. Orada bir mülakat yaptı. Söylediğim gibi 46 ülkede seyrediliyor. Mülakat yapan oranın meşhur medyada değişik ülkelerin reisi cumhurları ve başbakanlarla mülakat yapıyor. Ve programlara çok önem veriliyor. Söyledi. Bunu dahi en az 10 ila 15 milyon insan dinlemiştir bu programı. Sonra toplum olarak Yeni Zelanda'nın medyasının analizi şöyledir ki televizyonda Maori televizyon gösteriliyor ve programda Maori kral tarafından bize verilen ziyafet gösterildi. Bütün ülkede seyredildi. Televizyon TV1 birinci derecedeki bir kanaldır. 600.000 insandan fazla bunu seyrediyorlar. Beytülmukid Camisi'nin raporunu gösterdiler. Maori kralı tarafından bir program vardı, onu da gösterdiler. Gazeteler camiyle alakalı olarak haberler verdiler. Benim turum ile alakalı olarak dahi Sunday Star adlı bir gazete vardır. 160.000 sayısında basılıyor ve 500.000'den fazla insan onu okuyorlar. İnternet vasıtasıyla okunuyor. Sonra Monaco Courier, Monaco Courier, Auckland'ın gazetesidir. 69.000 fakat 194.000 insan onu okuyorlar. Vrakato Time. Onu okuyanlar dahi 96.000'e yakın insan onu okuyor. Online medya web sayfası ülkenin en meşhur web sayfası 450.000
cemaatin açılışı, caminin açılışı hakkında haber verdiler. Çünkü Japonya'nın medyası vardır, basın medyası. Asahi bir gazete 200 milyondan daha fazla sayılıyor, basılıyor. Benim turum hakkında haber verdiler. Ve dedi ki İslamiyet'in bir fırkası, Ahmediye cemaatinin fırkası geldiydi Londra'dan, bir onun lideri ve ilk caminin açılışını yaptı. Ondan bahsetti. Eskiden bir oyun sahasıydı, kompleksi. Sonra Ahmediye cemaati imamı dedi ki din ve dinden üstün olarak, milletten üstün olarak herkes bu camiye gelebilir. Kısacası özet şudur ki değişik gazetecilerle ben mülakatlar yaptım. Orada İslamiyet'in güzel talimatı beyan ediliyor. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi dahi beyan edilmiştir. İslamiyet'te savaşlar nasıldır? Bu hakkında konuşmalar yapıldı. Ve nasıl Ahmediye cemaati tebliğ yapıyor? Müslüman ülkelerde huzursuzluk ve onun halli hakkında dünyada nasıl gerçek huzur sağlanabilir? Bu konuda konuşmalar yaptık. Hz. İsa Aleyhisselatü Vesselam'ın yeri nedir? Bu konuda konuştuk. Hilafet ve cemaatin alakası nedir? Bu konuda dahi konuştuk. Kısacası çok geniş bir tanıtım, Ahmediye cemaatinin tanıtımı değişik konular bakımından yapılmıştır. Eğer bütün bu gazete ve televizyon ve kararları ve televizyon ve gazeteleri topluca olarak bakılırsa ve onların dinleyiciler, okuyucular, seyredenler onların kendi tahminlerine göre bu regionda, bu bölgede 350 milyon insana kadar bu alışmıştır, bu mesaj. Onun için Allah-u Teala her bölgede İslamiyet'in güzel talimatının tanıtımını yapmaktadır. Ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Vesselam hakkında insanlar öğreniyorlar. İslamiyet'in güzel talimatı ileri sürülüyor. O da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sözüne göredir ki bu zaman tekmili işaretin, hidayetin zamanıdır. Ve bu da Allah-u Teala'nın medya bize yer veriyor. Ve bizim çabamızdan daha fazla. Bu da Allah-u Teala'nın fiili şehadetidir bu konuda. Bizim için bu mümkün değildi. O kadar geniş bir şekilde. Yalnız bu 4 ülkede, hatta diğer 46 ülkede ki Pakistan dahi onun kapsamındadır. Çünkü oradan dahi bir haber geldi ki orada bir haber çıktıydı. Bu 46 ülkede Ahmediye cemaatinin İslamiyet'in mesajı ulaşmıştır. Onun için eğer akıl varsa bu bir tek söz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu kanıtlamaktadır. Yeterlidir bu. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki ben bu aciz ama bi nimet-i Rabbika fahaddis. Allah-u Teala'nın nimetlerinden bahseder et diyor Allah-u Teala. Ben Allah-u Teala Rahim ve Kerim olan Allah kendi lütfuyla bütün konularda bana lütfetmiştir. Ben bunu söylemekten hiç çekinmiyorum. Boşuna beni göndermemiştir. Mucizeler vermeden beni göndermemiştir. Bütün bu mucizeler verdi ki bunlar açılmaktadır ve olacak ve Allah-u Teala ne zamana kadar tam olarak hücceti indirmezse o zamana kadar bu mucizeleri göstermeye devam edecek. Allah-u Teala bize de bunu yapmayı nasip etsin. Görevimizi yapmamızı bize nasip etsin. Üzücü bazı haberler dahi vardır. Bu cenazelerini ben şimdi kıldıracağım namazdan sonra. İlk cenaze bizim şehit kardeşimiz Beşir Ahmet Kiyani'dir. Amtul Gafur Kiyani'nin oğluydu. Orangi Daun Karachi'de şehit düştü 1 Kasım'da. Cuma için gidiyordu. Kendi
komşusu Kureyşi Bey'in 11 yaşındaki oğluyla birlikte saat 1'e yakın evden çıktı. Orangi Town'un camisi vardı. Beytulafi camisine gidiyordu. Yayan gidiyordu. 2 kilometrede mesafe vardır, evi vardır. Camiye yaklaşmıştı. Oradan bir motosiklet üzerinde 2 saldırgan geldiler ve kurşun attılar. Yaralandı şiddetli bir şekilde. Bir kurşun başına isabet etti. 2 de göğüs. Yanındaki çocuğa da bir kurşun isabet etti. Hemen hastaneye götürüldüler. Oraya gidince Beşir Kiyani şehit düştü. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Saldırganların çocuk yaralanmıştı. Muhammed Ahmed Vacid. Gayrı yabancılar da yaralandılar. Gayrı Ahmediler. Muhammed Ahmed Vacid bir çocuktur. Artık hastaneden çıkmıştır. Artık pansumandan sonra Allah-u Teala kendisine şifa versin. Beşir Kiyani şehidin büyük damadı Zuhur Ahmed Kiyani 21 Ağustos günü şehit düşürülmüştü. Ve onun oğlu İcaz Ahmed Kiyani 18 Kasım'da Orangi Town'da şehit edilmişti. Bunun ailesinde aileye Ahmediye cemaati amcası Mukarrem Yusuf Kiyani ve Said Kiyani vasıtasıyla oldu. 1936 senesinde biat ederek cemaate girdiler. Mutala yaptıktan sonra Beşir Kiyani Bey liseden sonra orduya girdi ve 1979 senesinde Karachi'ye transfer edildi ve oradan emekliye ayrıldı. Merhum 68 yaşındaydı. Çok güzel ahlak sahibi ve hissi bir insandı. Davet ilallah'a çok merakı vardı. Eğer nerede fırsat bulursa dostlarına mutlaka tebliğ yapardı. Çok cesur bir insan idi. Damat ve oğlundan şehadetinden sonra yine korku içinde değildi. Evladına sabır telkin ederdi. Şehadet günü kendi oğlu Ezaz Ahmed Kiyani'ye dedi ki biz kendimizi kendimiz korumalıyız ve buradan gitmemeliyiz. Bir kaid alaka diyor ki İcaz Kiyani'nin şehadetinden sonra biz onun ailesiyle birlikte havaalanına gittim. İcaz Kiyani'nin annesinin üzüntüsünü gördüm. Bir koltuk getirdim. Şimdi dedim ki senin bir tek kızım benim oğlum şehit olmuştu. Siz hemen mi oturalım diyorsunuz? Suudi Arabistan'da da görev yaptı. Oraya yazıldı ki Ahmedi ismini yazmayınız. Ben ister gitmeyeyim, ben mutlaka ismimi yazdıracağım. Ben bu şartı kabul etmem. Şehit merhum karısı Fatma ve 2 oğlu Ayaz Kiyani ve Şahbaz Kiyani geri bırakmıştır. 5 kızı vardır. Tahira Zuhur Kiyani şehidin dulu. Sonra Nahida Tayyip, Şahida Beşir ve Sacida Beşir. Veciha Kamal. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin şehidin ve bütün bunlara sabır nasip etsin. Beşir Kiyani Bey hakkında bir akrabası bana yazıyor. Karachi'de 2 akrabası şehit edildi. Ben dedim ki Karachi'yi niye bırakmıyorsunuz? Üzüntü içindeydi. Yaşlar akıyordu gözlerinden. Birdenbire düzgün ayağa kalktı. Dedi ki bu nasıl olabilir? Biz Ahmediye cemaatini yeryüzünün kenarlarına götüreceğiz. Sen diyorsun ki Karachi'yi bırakalım. Hayır, bu düşman bizim imanımızı zayıflatamaz. Allah-u Teala düşmanı ıslah etsin ve ona ceza versin. İkinci cenaze burada belki kıymış olacaktır. Burada kalan bizim kardeşimiz Miya Abdüssami Ömer kalp hastalığından dolayı
ameliyat oldu ama başarıya geçemedi ve belli bir müddet sonra vefat etti. 69 yaşındaydı. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Birinci halifenin torunuydu. Mufti Muhammed Sadık Bey'in torunuydu diğer taraftan. Meclis Ensarullah İngiltere biliyorlar. Burada hizmet etti. Kayıt talim, kayıt terbiyet görevini yaptı. İhlas ve vefa ile, çaba ile görev yaptı. Dua eden halim ve mizacı kibar bir insandı. Tevekkül sahibi, hilafeti çok seven bir insandı. Onun hiçbir işi varsa mutlaka bana haber verirdi. Çok güzel tilavet yapardı. Bunun bir kardeşi Münir Ömer 28 Mayıs 2010 senesinde şehit düştü. Kendi karısı ve bir kız ve 2 oğul bırakmıştır. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin. 3. cenaze Muzammel İlyas Cami Ahmediye'nin öğrencisiydi. Çakçatta Zila Hafızabad. Birdenbire camiada 9 Eylül günü sabahleyin vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 17 yaşındaydı bu çocuk. Mumahida Camii'nin ilk sınıfın öğrencisiydi. Çok iştiyak ile camiye girdiydi. Allah-u Teala'nın rızasına razı olmalıyız. Diyor ki namaza çok bağlı. Kur'an-ı Kerim'in tilavetini yapan, Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okumayı çok seven, hutbeleri dikkatli bir şekilde dinleyen ve sevgiyle dinliyordu benim hutbelerimi. Onun dedesi dedi ki teheccüd namazını hiç bırakmamıştır. Merkezde görev yaparken şehadeti çok temenni ederdi. Babası sabır göstermiştir, anne babaları. Ve dedi ki Allah-u Teala'nın rızasına razıyız. Ve şükranlarına bildiriyoruz ki bizim oğlumuzu o kadar çabuk kabul etti. Allah-u Teala merhumun derecelerini yükseltsin ve anne babasına da sabır versin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.